Ekiama gia Jubilee ase orogongo rwa Gusii gose oborai bw'ekiama ekio korwa ase orogongo rwa Gusii bakorogwa amo nomonyakerogo bw'ekiama ekio korwa Gusii Peter Akang'a nigo bono bagokeire na koarigania ogochorwa kw'omosike Fred Matiang'i buna omokonyi bw'omorai bw'ekiama ekio ase enchera ya bene naboigo gwancherana okoboria kw'omogusii gose kw'omosike Matiang'i gochia koirurukia ebendera y'ekiama ekio ase obochori obonene bw'omwaka bw'echilifu bibere 25. Ase ensemo yaye, Zachary Onduso, omwanasiasa oyio ore nekerenga gi'okorigia oborai ase ensemo y'ebunge ya Bomachoge Chache, orure okoboria gochia ase abagusii baesokie ase obonge na kwerikia ase ekiama ekio gia Jubilee erio komosira Doctor Fred Matiang'i. Wasiwasi ende yonsi mogusii onde bwensi arenge gotwara, igo yatakeire korwa okorwa igoro. Abande twayerusetie o kare because twamanyete ng'a intwe mwamogusii igo twanchire na ebisaku bionsi pi bia Kenya. Ekero ebisaku bionsi pi bitwanchete, ekero tokogenda kera ase tokonyora ng'a nintwe togo togokwanwa buya, ntobwati mang'ana na abanto. Bono iga ebisaku bionsi pi biarorire ng'a omwana oito Fred Okengo Matiang'i nere oisaine kogambera Kenya gochakera omwaka o 2027. Twagokire mono buna abagusii, naende tokomoakera ng'a mbuya mono ase assignment yaye aeirwe enyia, ayio naro twaganyete mono. Igo tore nomogoko mono, naende buna twakwanire na abanto abange iga iga Nairobi, na gusii chisimi twaakire na ense yonsi, abakenya abange bagogete ase eng'encho y'amang'ana ayio, omosike oito Fred omorwanereri oito bw'ekerogo kia obopresident, igo togogotebia ng'a kong'a bono naende tiga odouble chimbero chiao gochia presidency. Boigo, igo ngosaba abagusii mwensi pi ase mwabeta, abagusii mwensi pi ase more, mosoe ase esaiga eye yaito ekorokwa ng'a Jubilee Party. Mogosoa, yaani ndabase kobatebia ng'a soa nebikoroto motari konya gotwara wasiwasi ende yonsi. Tobaisa gotuguta Ribaga eri, ekero ne ribaga ria bene riachire, naende ntoroche obomaene ng'a bono ekero eke nkogoikaransa tore. Togogeikaransa, Gusii yaito yarabire, Kenya yaito yarabire, ekoera eye nere eganka tobwate. Igo ekero twaikeire ekabira naende twarorire ase twaikire, bono togochia koringa chisati, emekono, toirane ka, tokore egasi yaito ya okopopulaisa echama ya Jubilee Party.